Naglinog, sis. Lang, Jesus. Jesus, no. Oh my God, Lord Jesus Christ. Sis. Lang, naglinog lang. Lang. Lord Jesus Christ. Sis, makatras ka pa. Dili na. Ay, tawag, balik ko. Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Shit, Lord. Lang, Lord, kusog Lord, kaayo Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Lord Relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord Naapagid ni Jesus. sa bridge. Lord. Shh. Lord. Lord. Ito, saan na ito? Wala. Away, car. Saan mo? Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Wait sa. Ay, Lord. Shit, sis. Okay ra mo, kuya? Lord. Anong umaayo buhaton, day? Ha? Wait lang. Tawag ka manang, di. Lang, manaog, mi? Manaog kita, guro. Naog to, sis. The bridge. Sis, Ha? let's go down. Dili, uy. Let's go down. Panigo naman ang sakinan. Lang, manaog, mi lang? Kusog yun kayo siya lang. Nag-uyog. Ha? Naog to, sis. Nag-uyog gihapon siya. Wait sa. Ay, kung ang tasab, Akong ay, bag.